David, uMiss Johnson uyakufuna. Kazwenzeni-ke wena? Oh, yes, sir. Oh, come in, David. Have a seat. Oh, thank you. Are you getting married soon? So, double congratulations are in order. Thank you, sir. Did you say double? Your wedding and promotion. Promotion? You're a hard worker, David, and you know how to deal with people. Robert Majaji is leaving us. So, you're the new division supervisor. Thank you. Thank you very much, sir. I have every confidence in you, David. Well done. Thank you very much, sir. Thank you. Thank you. Hayibo! Sabona uThokozile. Yebo, sawubona Ndlozi. WeThokozile. Sekwamathe nolimi ithupha bheka. Umuntu sengazathi nje ubhuti nosisi. Impela anti, sokwaba ubhuti wami omncane. Sabona wesandile mfana kagogo. Yebo gogo. Oh. Uyiphe kahle lo mbuzana yakho ukudla ngoba nje mayisikhulile ugogo. Sayenza isishebo thina senyama. Hayibo, wethokozile. Lalela phela. Ngiya le emsebenzini kaGagashe Femi. Kulesihlanu phela namhlanje kuyaholwa. Ayishaqa yonke imali. Ngase ngenzakalisa. Hayibo. Sale. Kulungileke anti. Wema, Yebo Sandile. ungayivimbela kanjani ukuthi imbuzi yami ingakhuli? Hayibo Sandile. ONdlozi nakade idlalela nje mfana wami. Akunamuntu ozohlaba imbuzi yakho yezwa. Uqinisile kodwa ma. Themba mina Sandile. Ma, Yebo mfana wami. ngabe ubaba uzothenga enye indlu lapho esohlala khona elokishini? Cha, sohlala nogogo Mazondi. Asikwazi ukumshiya yedwa phela. Ngiyabona, ngeke azazwane nembuzi yami. Hawu ngoba yenzeni Sandile? Ngoba akazithandi izilwane. Uzoyithanda ugogo mfana wami. Thula uzobona. Ma, ngabe ubaba akanabo abafowabo nodadewabo bazohlala nogogo? Hawu Sandile mfana wami. Usukhohliwe ukuthi na iy'hlobo zikagogo Mazondi nobaba bakho zihlala le ekudeni phela. Ngiyakhumbula. Wema, njengoba mina nginegamelo lami nobaba nogogo, wena uzolalaphi? Yini ma? Lutho mfana wami. Asami. Awu Sibaba. Uthi ukhona umuntu wokuhlukanisa nobisi mfana. Awu sobaba uthini madoda. Ucaba ukuthi baba akekho umuntu ongabathanda oncancile. Uxesa khulelwa phela baba. Yeah. Bheka. Uwo lo mfana wami. Hawu baba sengibuyile. Bheka, mntaka baba. Kwesimanga. Uwe lo songaka. Angithi swadliwa intunduma zaseGoli mntaka baba. Simanga. Lungisa zonke izinto mntana nami ilanga elikhulu leli lanamhlanje. Insizwa yami ibuyile ekubhungeni ufuna ukuchitha igazi la ekhaya. Ake sibheke endlini mfana wami. Hayi kuyezwakala baba. Ya, impela ndodana imali wasifakela yona ebhenki. Ayi, yaba usizo olukhulu kabi la ekhaya. Hawu kuyathokozisa konke lokho. Ngamandla akho ngakwazi ukuthi uSimanga ngimse esikolweni esingconywana. Kodwa ke akazwananga nemfundo. Hawu. Kwangathokozisa ke lokho. Mangimbheka umthetho wakhe umuntu ongathi angalima afuye. Ayelokhu eqwidisana lisana nabantu. Hayi baba, hawu nalapho singalivusa iplazi limi empongo ngenyawo. Mfana wami, cha, osukwenzile kuningi kufanele naye mele sekhulile. Hayi, umbono wakho ke loyo baba. Khona ungangicaceli kahle. Kuyini lokho? Kubangwa yini ukuthi wena eminyakeni eyishumi oyihambile sithole incwadi zakho uma ngaphosisi zintathu noma zine? Angizwa kahle baba, ngoba mina ngempela ngempela bengibhala inyanga nenyanga bengibhala. Smart. Baba. Awuthi wena usilandela iposi la ekhaya. Yebo baba. Zingaki incwadi ebhalwe umnewenu kule minyaka eyishumi ayihambile? Ey, angisakhumbuli kahle baba. Kodwa zona ziyabala impela, ziningi. Hey, musukhuluma umuntu ongayazi wena. Oh, xola baba. Hello. Ubheka lokhulumayo. Oh, Lucia. Yeah. Lalela ke. Ngizocela ukuthi ungifekisele yonke into ngiyithole ekhaya ntambama. Okay. All right, bye. Awu, into imani ukwenzeka. Lesikhathi samanje inhlobo ni ka telephone le. Hayi, new technology baba le. Ngontanga yethu ke lapha. Hayi, kodwa nawe ngizokuthekele yakho. Uthekele ba uthi uyadlala. Ndingaphatha into lami lezongikhulumisa noma ngathanda ukukhuluma noma ngikuphi. Cha, kanti ayihluphi baba. Uma ungafuni ukuphazanyiswa uyayicupha phela ukuthi ithathe imlayezo yonke. Cha cha cha. Angifuni nje uyiphatha kangasami isandla. Into zenu lezi modern. Kanti ngiqinisile ngempela baba. Uyayicupha nje. Kuphela. Ake sishiyeke lapho mfana. Sufikile ekhaya. Uphi kumakoti? Empeleni baba, ebengize ngakho lapha kubili. Bengizonibona nje na. Bese emva kwalokho ke bese ngithatha. Ahlaba umxhwele lawo magama. Kodwa ke nginenkinga encane nje kuphela edinga ukuthi ngichazele yona. Ukuthi lo muntu engiyimisele ukumthatha ingathi usendile. Usho uThoko? Akufani noThoko lokho. Uzwe ngobantu sendile. Baba, ngimbone ehamba. Ha. Akashadile. Kodwa kule mpela sonto uyashada. Akuyena yedwa uThoko la emhlabeni. Ziningi intokazi lapha. Khona engithatha amehlo isiphalaphala somntwana, muhle umntwana umuntu. Ikhuthele intokazi injalo nje. Zalo mngani wami. Uyazi ukuthini ba? Inhliziyo yami kuThoko. Ngiyayisola ukuthi ngangabuyi ngani lapha ngizoyibuzela yena mathupha ukuthi kungani bengangiphenduli. Hayi, bantu bami. Ake ngicela uxolo kancane. Qhubekani nezemi zobusha. Ngisathi kuyobheka inkomo zami lapha ngaphandle. Ah, umntababa selidumele edlula. Phela usenomntwana noDavid, kanti ke uselotsholwe. Hayi, kumele ngikhulume naye. Hayi bo bafo. Kuzokusiza ngani konke lokho okwenzayo? Ngoba ngisho ukuthi lalela la bafo. Akuyona indlela yokumbuyisa leyo. Lalela yami ke bafithini. Ngifuna ukwazi ukuthi ungawabuyisele namalobolo akaKhumalo emumva. Hey, nakusasa lokho angahamba. Inkinga nje uDavid. Oy bafo man, oseshayile akakayusi. Yazo bafo, lisho njalo isiko. Sesenokumbuyisa njengakendi mntaka baba. Kahleni, ngeke phela. Ngabe ukujula ukudla lokhu. Wangenza lo mshado. Hayi bo. Yini uzenza isichaka? Umshana wami nemali. Hawu. Hu. Usuqalile ubalabala ngokudla. Hu hu. Ziningi into esisazawudingeka. Njengani nje? Ngizawufuna ke ukuthi ungilungisele imali engango 500. Noma ngaphezudlwana. 500 amarandi nondaba. Yini lekuvelele mfowethu? Cha. Mina anginayo inkinga. Kodwa uDavid angasithola esevele ngentamo obishini uma singatholi inyanga izoqinisa lo muzi ngaphambi komshado. Inyanga nondaba. Wazi kahle ukuthi akungeni inyanga kulomuzi. Mntaka baba, usukhasele eziko ke manje. Kumele uqiniswe lo muzi nakanjani? Ngeke ukuboneke lokho mfowethu kulomuzi. Wenele umthandazo. Into ongayenza nje mfowethu, hamba uqiniso wakho umuzi. Yimina engishaya umthetho kulolu khaya. Usho ukuthi manje uDavid makayekelelwe. Noma ke abawu okhokho bethu basikhombisa indlela zokuthi singayivikela kanjani emoyeni emibi. Ukuhlaba ikhefu nje kuphela into ayidingayo uDavid. Kude kunalabangani bakhe abamdukisayo. Good morning, Mr. Khumalo. Good morning, sir. This is Rose Ndaba. She's going to be your new secretary. She's been transferred from Pietermaritzburg. Glad to meet her. This is David Khumalo, your new boss. Nice to meet you, Mr. Khumalo. She's an excellent secretary. I'm sure you two will work well together. Thank you, Mr. Johnson. I've heard a lot about you, and I'm glad to know now you're my boss. I'll do anything you want me to do. Hey, cha. Intombi isiphelele ke le. Akekho umfazi oyokufanela njengalona Bhutbhele. Wesimanga. Hawu ngithe, utheni nje uma umtshela ukuthi sengibuyile? Mntaka baba, uvele wafikelwa isifuthe futhe wathukuthela. Hawu, wathukuthela. Kwakusho khona ukuthi uthando lusavutha. Hayi, uthi phela wayengasathembi ukuthi usawubuye ubuye emshisha. Hawu Nkosi yami kodwa ngimthanda kangaka uThoko. Ingakho ke bafo, ngithi kumele ukuthi athwalwe. Yilapho phela ezobona khona ukuthi uyamthanda. Hawu, uyana kudala wena. Nomthetho awusayivumeli lento. Ungumuntu omnyama mntaka baba. Kunjalo nje unesiqi emphakathini. Uyabona bafo, ukubuyela emasikweni ethu kuliphakamisa izinga lakho. Hayi ke umthetho wona awunokwenza noluncu. Angithi madoda. Sure kunjalo. Hayi okuhle nje nawe uyayibonela ukuthi angifanele uba inswelaboya mina. Isephula mthetho. Lapho kuyangijabulisa. Sikwazi kakhulu lokho bhuti omkhulu. Yingakho bhuti omkhulu thina sifuna ukukubona ninothoko nijabulile. Angithi bafowethu. Sure kunjalo. Kunjalo. Ekhaya kwamgobhozi. Brandosi. Yazi ungabelieve amehla ami ukubona la ehlahle. Hawu nongoloza. Kanti abangani into enjani? Nami ngithena nje ngizofaka isandla lapha emcimbini kadadewethu. Yeah, thanks Brandosi. Ale cross ibaya blind. Fika nje nami ngisathi tshwe kancane. Siya na. Nimeleni lapha. Kena wena mama. Habe, ukhabazela yini? Izophuma phi imali yokukhokhela konke lokudla? Hayi cha ungahlupheki isalukazi. Izipheko nje lezi eziphume ebanganeni bomfana. Hawu, mkhulu mntana. Ingabe ngiyombolula ubani umngani kaMazi? Abasekho phela abangani abafana naye. Kanti akekho umunye salukazi ngaphandle kwalo. Awuwena ndodana. Uthengela uThoko yonke lempahla. Awusiyabonga. Sibonga siqedi ndodana. Mamezala. Awusiyabonga ndodana. Sibonga siqedi. Isintu sithi izandla ziyagezana salukazi. Kwangathi inkosi ngakubusisa mntanami. Awu, hey, wasanina manje. Hawu. Kuhle kwethu. Awu ngiyayiqhenya ngiyabonga ndodana. Oh, please, don't let them do that. I've paid for those chairs. Listen, this is my wedding. Listen, there's no one who's got the right to change my order. Right? Please don't let them do it. Thank you, bye. Uxolo boss, unganceda lapha. Rose, igama lami nguDavid. Hi boss. Ngiyabonga ke David. Awusho ke, yini inkinga yakho? Ngizwa kuthiwa uyashada. Congratulations. Uzukuzwe ngubani lokho? Phela indlebe yisela. Ngizwe uxoxa la efonini. Kona kunjalo, ngishada kuyo lempela sonto. Ngithi unwele olude kuleyo ntokazi inenhlanhla engummangaliso. Uthi nenhlanhla? Phela amadoda awasashadani kule mihla yanamhlanje. The only thing abayaziyo ukushintsha abafazi like pairs of socks, ngiyakutshela. Kanti amanye amadoda awekho njalo. Anengqondo ekhaliphile futhi ehluzekile. Njengawe. Awu, azive zizinhle mntanami. Kodwa yini sengathi wena uqonda ukumbombozela yonke imali kamkhwenyane nje kulomshado? Hayi bo Thoko, awulithathi safa umsindo walento. Hey, sengizomane ngulithathe nje ma. Mina sengikhathele ilama calls amaningi. Uma kuyilabo abacasulayo, ungibize bazongithola kahle. Hello, ngakusiza? Yebo. Bengicela ukukhuluma noThoko. uThoko lokhulumayo. Oh, Thoko nguwena. Cha, akulutho dade, ngithe angifone nje ngithi halala ngosuku lolo phela olukhulu. Ngiyabonga. Ngabe ngikhuluma noba? Ayi usangikhumbula. Sasifunda sonke le esikoleni. So ngithe angifone nje namhlanje ngizothola i-address engathi ngikwazi ukukuthumelela i-gift. Aha. Yeah. Okay. Ngiyabonga ke Thoko. Sizobonana ngosuku lolo olukhulu. Bye bye. Hey, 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 shut up wena. Well. I'm sure nonke niyazi ukuthi uThoko uyashada this weekend, ne? And mina ke ngilo muntu othanda ukuthi abantu bajabule, yabona. So lapha edladleni ngithenge amabhiya abhaya blind blind. So bonke laba abafuna ukucelebrate noMizo, izandla phezulu. And then wena yini inkinga yakho? Yini ungaphakamisa isandla? Wala utshwala? Ye? Yazi ngakuvuvuzela manje. Shuthi ngibona abantu abaningi bamisa izandla. So ngacabangela isikhwama sakho. Cabangela isikhwama sami. Lalela la wena mafinyela. NgisuLazaro mina yasho. Phakamisa isandla. Pow! And then wena yini isimoko sakho? Hey, now uyabona boss, isandla sami sikrimpile boss, but otherwise ngasenhliziyweni sengikuvotele boss. Hey. Yazi wena ngaba grand ukuthi wenze i-stand in comedy. Cha ngiyajoka ne. Sesene-cramp isandla. Phakamisa nenyawo. Sure boy. So, sonke sesifocusile manje ne? And senzile nange-invitation yomshado kaThoko. And now, ufuna wonke umuntu akhiphe 10 rand, 10 rand, 10 rand, 10 rand ukuze ngiphuze ney'mpintshi zami. And lo zothi akanayo, yimi naye. Siqale ngawo. Styles asitholela amabhiya. Mazwi, love. Oh, my. Hey, gents, it takes two to tango, so take a hike. Hey, Stars, lethela umntana wami isitulo. I don't believe this. Hello. Seseyimi sani ngeke ngishintshe. Nejele lihlulekile ukungichange sani. Hey, nawe kulesicephe you look like a malaria. That's my style. Into engidume ngazo lezo, love. Yona Stars, ngithelethela umntana wami isitulo man. Eish. Thanks. So, usakhile lapha njengoba ngashiya ngikhile. Njengoba washiya, darling, I'm a reliable caretaker. Ngiziphethe so. That's my girl. So where's my ice mint? Ume kanjani la ekhaya? Zonke izinto la ekhaya kunjani? Anijani? Balahlekile umthetho wabo, ha? Benzani impela ngempela? Good day, sir. Ons het vir jou mooi koeie gebring. Eh, wena mfana omlungu. Ungazogudisa. Angiyanga esikolweni mina, uyezwa? Bese iphelele inkomo esibayeni sakho ungilethela lokho, ha? Wat sê hy? Jy wil weet of daar ander koeie op die plaas is. Sê vir hom ons het nog baie koeie. Meneer David Khumalo het van dit gehou. Uthi ke lo Uhlekani pho? Ngiditshela lo muntu lento engikutshana yona hayi ephuma ekhanda lakho wena mfana. Yini ngiyamtshela nje lo mlungu. Thula akulalele mfana wami. Tshela lo mlungu ukuthi angifuna inkomo emnyama lapha. Ngimfunga sencoma. Kusho bani ukuthi kushoniwe la ekhaya? Hi? Jy weet nie die beeste, jy soek die ander beeste. Hambani futhi lapha nisameleni la, he? Ekukhonza lezi zinto. Bekunakelephi kuleza nkomo ke nondaba? Habe, ezimnyama zona. Kanti siyangcwaba noma sashadisa la ekhaya. Hi? Ngikufisela inhlanhla mntanami, umuhle.